Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg nawb. Ntawm no kuv tua tau ib tug nab qas. Cov phooj ywg, nej puas tau paub tus nab qas no thiab os? Kaum twg ntev tshaj plaws tus nab no. Nab qas no, peb hu tias nab qas, tsis paub nej cov phooj ywg nej hu li cas. Ntev tshaj plaws, lub taub hau ces yog lub ntawm no na, tus nplaig. Ub, tus nplaig txawv tshaj plaws, ntev npaum no diam. Ub, qhov muag loj kawg. Tus nab qas no yog nab qas dej no na. Cov kaum twg los ntev kawg tus nab qas no, ntev tshaj. Ntawm no yog lub qab plab ne, nej saib. Nej ib txhia phooj ywg tej tus yeej twb tua tau lawm thiab, tiam sis mas tseem tshuav tej tus kuj nej tsis tau paub tus no yog dab tsi. Cov nab qas no ces yog nab qas dej uas nyob hauv dej xwb, zoo li maum npua qhuav tiam sis tsis yog maum npua qhuav na. Lub taub hau, cov rau tes ntse kawg zoo nkaus dav, cov no ces nab qas no nab qas tom tom cov qaib na, thiab tom os na, yus yug os hauv dej ces cov nab qas no pheej los muab tom. Twb yog tus nab qas no, peb yug tau ib co os nws los tom tom, peb thiaj li mus zov thiaj pom tus nab qas no, kuv thiaj rho phom tua tau na. Loj tshaj plaws, nej ib txhia phooj ywg tsis tau pom na. Nab qas dej ces zoo no, ho nej ib txhia yeej tua tau thiab nej pom ntau lawm os. Ub, loj tag nrho na. Cov rau tes mas ntse tshaj. Loj kawg na. Lub qhov ncauj loj tshaj plaws, cov no nqos thiaj tau qaib thiab qav ntag na. Cov mas noj qaib thiab qav, noj qav, noj qav kawg. Tus nplhaiv ces zoo li thiab na. Cov phooj ywg nej saib, ces kuv rov los thaij li no rau peb tau saib xwb es tsis zoo los thov nej sawv daws lam saib nawb. Nab qas dej ces zoo no xwb, ntev kawg thiab.